la résurrection, quand tout près d'un mourant s'endorme dans l'erreur, et que survient la mort, qui d'un doigt froid le touche. Un silence aussitôt se fait, et sur la couche se penchent les parents, effarés de terreur. Tout se taisait ici. Sur la campagne austère, on sentait qu'autrefois la vie avait passé. Mais rien ne soulevait son sein vide et glacé, et les germes dormaient emprisonnés sous terre. Alors, comme la lèvre une amère liqueur, en face du ciel gris, des champs trempés de boue, et des bois éplorés que la bise secoue, un regret douloureux monta jusqu'à mon cœur. Dans la rosée, à l'aube, adieu les longues courses, avec une amoureuse, alors que les oiseaux chantent au bord des nids, et que sous les roseaux, par un babil charmant se trahissent les sources. Plus de soleil brillant, l'horizon vermeil, ainsi que des captifs qui reprennent leurs chaînes, les nymphes, à l'étroit dans l'écorce des chênes, déjà depuis longtemps repris leur sommeil. C'était le même jour, non loin de Louosienne, aux lisières d'un bois, dans un lieu dont l'aspect laisse en nous cette peur et ce vague respect qu'on éprouve en lisant une légende ancienne. De vieux arbres, ainsi que d'orgueilleux géants, qui, les combats finis, étalent leurs blessures, après avoir du temps supporté les morsures, laissaient bâiller leurs troncs éventrés et béants. Et rampant leurs pieds dans cette solitude, leurs racines sortaient de la terre à demi, comme un nœud de serpent monstrueux, endormi, depuis l'éternité dans la même attitude. Seul dans ce lieu désert, une cognée en main, du bois mort sur l'épaule, un vieillard en maraude, me voyant avancer comme un garde qui rôde, se tint pour me braver debout sur le chemin. Semblable à ces titans nerveux de la sculpture, qui sur leurs reins tendus portent de lourds fardeaux, sa charge de ramée avait courbé son dos, et ses grands bras velus pendaient à l'aventure. Son visage était laid, et sauvage son air. Ses haillons trahissaient la misère audaine, et quand vers lui je vins, une jalouse haine, dans ses yeux menaçants brilla comme un éclair. Je l'ai revu depuis, un soir près de sa porte, par un ciel bleu. Tranquille, heureux et triomphant. Sur ses larges genoux, il tenait une enfant qu'avait laissée à ce vieillard, sa fille morte. Tout honteux de sa force, il cherchait par quel soin il pourrait assouplir sa robuste nature pour ne pas effrayer la blonde créature et se plier docile à ses moindres besoins. Puis c'étaient des élans qu'on ne peut décrire. Il la pressait alors entre ses bras nerveux et couvrait de baisers sa robe et ses cheveux, tandis qu'elle poussait de longs éclats de rire. Pauvre être! Un de ses pieds n'avait plus de souliers. Presque nue, elle avait sous ses haillons ces poses que prennent les oiseaux peureux, et ses bras roses au cou de son aïeul s'enlaçaient en collier. Ses cheveux étaient d'or, comme on en voit aux anges, des vieux maîtres. Ses yeux erraient d'un air surpris, et sa bouche en s'ouvrant faisait de petits cris, aussi naïfs et doux que le chant des mésanges. L'aïeul, en la berçant, d'un ton rude et cassé, chantait pour l'endormir une de ses complaintes,
dont les airs vont au cœur et sont comme les plaintes que se disent en nous les échos du passé. Parfois il la couvait de ses regards avides. Toute sa vie était dans ses yeux, et pendant qu'il chantait son refrain triste en la regardant, une larme roulait dans le creux de ses rides. Sans peine on oubliait sa laideur à le voir si bon. Ce n'était plus cet homme au regard louche, au rire bestial, à l'allure farouche, mais un vieillard aimant et fier de son devoir. Il était même beau dans sa métamorphose, tant ses traits attendris resplendissaient d'amour, comme en un soir d'automne au sommet d'une tour, par les ans délabrés, un rayon d'or se pose. Le temps avait aussi changé l'aspect des bois. Les vieux arbres avaient laissé leur mine sombre, et les oiseaux, cachés dans les rameaux pleins d'ombre, des vents joyeux d'avril accompagnaient les voix. Le lierre amoureux, fier de ses jeunes forces, s'enlaçait aux fleurs d'or sur leurs troncs rajeunis, et merles et pinsons se construisaient des nids dans les trous qui s'ouvraient béants sur les écorces. D'âcres senteurs erraient dans le vent. Le soleil couvait avec amour son œuvre commencée, et comme d'un cerveau puissant sort la pensée, au feu de ses baisers tout sortait du sommeil. C'est le destin. Il faut que tout se renouvelle, que le sol chaque année aille rajeunissant, et qu'on sente courir, ainsi qu'un jeune sang, au cœur des vieux rameaux une sève nouvelle. Il faut, tout à l'orgueil de sa fécondité, que la nature enfante au grand jour, sans mystère, et que la vie à flot, jaillissant de la terre, porte au ciel l'hymne saint de sa virilité. L'homme seul, au milieu de l'éternelle fête, vieillit, travaille et meurt. Pour lui, chaque printemps est comme une menace ironique du temps, et sous un poids plus lourd, il sent fléchir sa tête. Pour lui, l'herbe qui pousse est un instant qui fuit. À peine aspire-t-il quelques tièdes bouffées de jeunesse et d'amour que la volage fait s'envole, pour jamais le laisse dans sa nuit. L'âge vient, ses cheveux blanchissent et l'envie s'assied à son foyer froid et silencieux. Il a soif de repos et portant de ses yeux, dilatés par la peur, il regarde sa vie s'éteindre par degrés, mystérieux flambeau. Comme le force attire après lui sa chaîne, et firme, à pas pesant, sur la terre il se traîne, jusqu'à ce qu'il se heurte au marbre d'un tombeau. Mais la nature, afin de tromper sa vieillesse, emplit d'enfants joyeux et roses sa maison, réchauffe de baisers son arrière-saison, et lui refait au cœur comme une autre jeunesse.